wa eso vale mai le le yo Samoa o ma u fili filia e fa atasia ilo mole atua le alo famoni Those joined in holy matrimony today, Jam or Jan, wish you both God's blessing in your finest hour and in days to come. For today, you will remember for the rest of your lives the meaning of the Samoan wedding song. Yamanuia le ngali fo. Standing by in the aisle of love, this is my finest hour, honoring thy love. Oh my, no total love.
my someone wedding song to play with my eternal love sung straight from the heart. Oh, oh my, lao tao tonga besiling ia permoni lo alofa. Sofia, filha, o papai linda. Ola, mamma Lea, e tu ida ilulima, e famana tuai. Ola, a Sofia, filha, o papai linda. Ola, mamma Lea, e tu ida ilulima, e famana tuai. Ola, a Sofia. True.
just you and I, sharing our love together. And I know in time, oh, we'll build our dreams we treasure. We'll be alright, just you and I. Oh, ôi mahal, ufa atasi lelofa, ôi loane, uatasi lantau tautonga. Those joined in holy matrimony today, Jamo Jan, wish you both God's blessing in your finest hour and in days to come. For today, you will remember for the rest of your lives the meaning of the Samoan wedding song. Yemanuia le ngalifo. Standing by in the aisle of love, this is my finest hour, honoring thy love. Oh my,
someone wedding song to play with my eternal love, sung straight from the heart. Oh my, lau tau tonga, besiling ia permoni lo alofa. Proclaim my love at the altar of your dreams, in sickness and in health, my unconditional love for you. Famana tuai Olata also Fia Ufabaya ina Ola umamalea Etuina ilolima Famana tuai Fia Ufabaya ina Ola umamalea Etuina ilolima Famana tuai Olata also sofa penei se maua lava fo tatou lava pale ma tatou onsa ia awal fa tau no aso nei fanau wa tasia ia ile se me fai so ia lava per tatou onsa tatou talo fo ile li ia fa tau no ina mai mal fia fo ile balanga mai ia tamai tai fai poi po mala na me mai a tonu lava tau titi tau no mai ia tele le tua.
Praise the Lord. Alemele mai so patipati via le tole le yafi. As we wait for the couple to arrive. Amen. This is a special day for the brother Mau and also for the sister Christina. Come together. Amen. As unity, they were separated in the world, but they are united in Christ. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Because you know what? It's allowed to be late. A bride is always allowed to be late because this is her day. Amen. So when they put la tato, if we pay a plan Christina for why she is late today. Amen. Praise God. Amen. Praise God.
Tell it to I want to feel
Batia, Lopati, hey, hey, oh, hey, hey, oh. Amen. If you want to stretch, feel free to stand up, stretch your legs, stretch your arms, stretch your back, stretch everything you want to stretch. And feel free to keep joining us in what we're singing, amen? Amen. God bless. I want to be a part of the kingdom, living in paradise. Walking with Jesus every day. Please don't give up the fight. This day will be such a beautiful day when He calls my name. So let's get together and lift Him up and give God all the praise. I want to be a part of the kingdom, living in paradise. Walking with Jesus every day. Please don't give up the fight. This day will be such a beautiful day when He calls my name. So let's get together and lift Him up and give God all the praise. I believe that this day will be a wonderful day when Jesus calls out my name. Say in charge, I'll be thankful to every little thing. You are welcome to stay. So much love in the presence of God. How awesome this place will be. So tell your friends and your family to not give up, for Jesus is victory. I believe that this day will be a wonderful day when Jesus calls out my name. Stay in charge, you'll be thankful to every little thing. You are welcome to stay. So much love in the presence of God. How awesome this place will be. So tell your friends and your family to not give up, for Jesus is victory. I believe that this day will be a wonderful day when Jesus calls out my name. Stay in charge, you'll be thankful to every little thing. You are welcome to stay. So much love in the presence of God. How awesome this place will be. So tell your friends and your family to not give up, for Jesus is victory. So tell your friends and your family to not give up, for Jesus is victory. So tell your friends and your family to not give up, for Jesus is victory. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your praise.
Praise the Lord. Iele tua. Praise the Lord. I make tell your neighbor you look beautiful today. Amen. It's so beautiful. Different colors. Amen. Some are colorful, some are bright, some are glittery. Amen. Praise God. Amen. Just like God. Amen. He is colorful. He is glittery. He is so anointed. Amen. Praise the Lord. Like everyone that's in the seat today, everyone is anointed. Everyone is blessed to be here. You know, when you get an invite, you know, you feel blessed. Amen. That means with the couple that was about to get married today, they picked you out from the rest. Amen. So we're blessed to be here today. We're blessed to be invited here today. Amen. Yeah, I want to amen. Praise God. And let me tell you, I high five your next door. Amen. High five your next door. Amen. Praise God. I feel, you know, if you feel like your arms are moving, you know, you want to do the robot, want to break down to dance normal, okay? This is the house of God. Amen. No, none of those other dancing. Amen. So feel free. Amen. You know, when you come in the house of God, let free. Feel free. Free, so you know, as the team is singing along, if you feel like you want to stand up and dance, why not? Amen. So when you come in the house of God, amen. Praise God. Here we go. Look what the Lord has done. Yeah. Look what the Lord has done. Yeah. Heals my body, touched my mind. He set me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Yeah. Look what the Lord has done. Yeah. Heals my body, He touched my mind. He set me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. I got it. I got it. Oh, do you have it? Oh, yeah. I got it. I got it. Oh, do you have it? Oh, yeah. Something about the Holy Ghost. I got it.
Ia, malo lava le on sai. Alo fo ile lava pale, pa ia male malu a tātou. Mafutanga. Fafutai le tua lewa, tau nuu mai manuia le whanau. Ia, le alofa mle anga leo le tua. Ta tono nei aso le tātou sauni a mataina le tātou wha moe moe. Po le tātou porkalame. Te iloa leo tau po silfia nei aso le tu wha tasinga o mau mamonitina. E ala i sakala meta o le wha poiponga. Nei aso e wha whailo ai atu ilo pa ia molo mamalu. Sunga au au na le tua. Ai le ngata fo ilea o tupu matamali. Whailaunga. Mai se fo ile loa loa o alo ma whanau o le tātou watunu. Pa ia o ainga ngalua. Wha ma lo le soifua manuia. Ma lo le langi e mama. Wha fitai le tua. Wa tātou tau nuu mai i le taimi ma le aso na tu poina i le finangano le tua. E tu whaatasia ai le whanau nei. E ala i le whapoiponga. Nei la aso ai le amtaina le tātou. Ia le tātou sauninga. O lea au whaia se tatalo e a mataina ai le tātou sauninga. Ia o na ngai mai lola ia leo le. O le solo fo ia i la tau e to whaina i le nei aso. Ma lautongia i le nei wha moe moe. Ina ia iai le nganga o le tua so sanina i tātou. Ma nei an mo ine o fongan melo e iai o le a tātou tatalo. Io vai le tua lo mātou tamā pa ia. O mātou iai le li ia i le pa ia ma le mamanu o lau fio. Sauni ai le tua lau whanau le wha moe moe o le tu whātasinga o mau mamonitina. O mātou wala au lia lo mamanu ke riso. Au noa le tua molo wanganga pa ia i le aise mea e mawhai o na whatau nuina. Fio mai e whau. Fio mai e wha pa ia. A fio mai e wha manuia. A wale li ie o se mea whaifua. Pe ale ai le whaunga oia nganga pa ia. Whauina ai le tua le nei sauninga mātango fia o mātou iai. Mātou wala au lia le tua le tangata lona tolu o le ainga tua. Fio mai ale li ie lo mana ia te mātou. Sa auni ai le tua mo le amataina o le nei wha moe moe. Le li ie o le wha manu ma le whanetanga. Ia fo iatu lava lea iatu. O e tu maulo mātou whatau wa. Ai ule nei sauninga mau alunga lovi inga. Ona o lo swafa Yesu. Amene ma amene. Ia le atatoa lala me pe ilalo. Ia le whapenao na ngai mai ia le tama whai poipo mo na mātua. Ia o na ngai mai foila ia leo le solo. A le wosili ia whapea foila tau ua lautongia. A le nganga whaalano. Tai. Sau pati pati mo le tama whai poipo.
Mai se spatipati e vi ai Yesu tai mole. From this moment on, I want you to know I'll let nothing come between us, and I will love the ones you love. No God, not all my questions Sili le wa mai mai tonu. about. Songa le wa o ya And I've never been so sure of foi tu mai tai a anything. pele ya mai se patipati mo ila ua. Oh, I wonder what God was thinking when He created me. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. Mai se patipati mo le mo sili. God made you, must have been thinking about me. Ya mai se patipati mo ave mama. Ya le o tonu mai. Ya le la ngai mai a flower girls. Mai se patipati mo nai whanau. Ei. Ia, o le atātou saone mo le anga I mai o le tene whai poi po tonu, wala ulia lo pa ia mo lo mamalu tātou tūla I whata silunga, tātou whaaloalo, ia awale anga I mai o le tene whai poi po po te mai tai a Montina, ia whapea fo ina I ona mātua. To my lowly ma e o si ai la ta whengainga le mafutanga le asa ta ua whaia e le whaingo fie na ui mai me whaingata to my lonely ma e o si ai la ta whengainga le mafutanga le asa ta ua whaia e le whaingo fie nui mai me whaingata la upele o oe o tasi Mai stato patipati mo le tamai tai whai poi po. Ia, to e maisa si patipati nā mo le tamai tai whai poipo, tau no mai tonu.
Le au soe. Wa tātou poto i le paia o le atua. E whai ai I tātou mamoli mau. Tātou te moli mawina whaatasi le whaatasia o I la ua nei. I le whengainga o le whaapoiponga. A mai ale nei sauninga paia. O le atu ua I la ua nei le nei no whanga. Ma o le a avea I la ua o se ulunga li. O le tane male whawhine. Ua whaatasia I le atua. Lala mai lalo le tātou whaala potonga. Whaaftai. O le awa noa le nei, o le au tu inatu, I mātua o monitina, mo le fua ina o le awhine. Ma le anganga whaaloan. I le suafa manu malo le tātou o Leo Jesu Keriso. Pa tā lofa atua I lau sunga li taitai, po lau sunga li pewhai ponga, lau sunga li whawhengainga. Ia e whapea fo I le pa ia mawalunga. O e ua mori mawina le nei aso. I le asfia fia o le sunga ia mau, ia e mai se fo I o le awhawhine ia montina. A tā lofa atu ma le anganga whaaloalo, le suafa manu malo le ati. Pai e iau masui, lo maa ua ainga, pa pēnā, o na momoli aloa I atu, matu ina atu, le awha fine wha pele pele o le nei ainga, I lau susunga mau, e whai mau to o rua whai poi. Lau susunga mau, montina, o se tamaitai pito I sili o na whaalolongia I tono le nei ainga. Mātou te tatalo atu ma le anganga whaaloalo I lau sunga. Ia e alofa wha maoni a montina. Ia e tausi ma wha pele pele pei foi o na mātou whaia I a tei. Paulawa lea mau. Alu alu suanga le wa tele. Ai sipa se lama. Ona o te talo atu le lau sunga. Wha mole mole. Ia e toi susu mai e wha fo I mai muntina I o lima. Pei ona o fo ina atu I o ao le nei asu. O le te talo le nei ainga. Ia wha manuia le atua le loa ainga fo. Wha avai lunga le papa o le olatanga. Ia maua le loto maulalo o le anga malu. A o le whaasirisile o nei mea uma, o le alofa o le isi le tasi. Ia whaamanuia le atua le loa ai fau. Ia, mai statou pati mo le fo ina le whine. Ia, anga iatu lo sunga mau e. Ja, to meise pati vi ai Jesu. Ile atua. O le whapoiponga o le whengainga I te lua o sia. Whaatasi malo na nganga pa ia. O le malosi o le nei whengainga. E pei o se mai a sautua tolu. E le aise mena te mawhaia o na motusia. O le ata manino le nā o le toto o le ali o Jesu Keriso. E whaata ele ina i o ulu o loto. E lona mana. E le mawhaia se mea malosi o soi fuanga nei. Ona ausia. Pe ta talaina se iwanga nā iloti. O upo le nei o singa whengainga. O le awha mau whailonga ina I le anganga pa ia. E a vea leo se taula. E taula I ailo o lua ainga. E mawhai ona o lua moli mawina. Le lei o le tua ia te o lua. Ia so uma o le lua savalinga.
o le faitauina o le afionga le tua. Le afongaina le sunga le faifiau ia peo laki. Le afionga le tua ne yaso. Lala mailana. O le faitauina o le afionga pa ia le atua. O le amaua mai le tusi a le apostolo Paulo i le kalesia i Efeso. Peso lona mta upe 5, lona fai upe 2, ma le 2 se yo i lona fai upe 2, ma le 7. Mai whapea lona faitauina. O tou fafine, ia o tou si ustai ia o tou lavatane. Whape o nau si ustai le li. A wā o le tane, o le ulu, lava ia o le ava, e pei foi o ke wiso o le ulu ia o le ekalesia, o ia foi o le whaola o le tino. O le nei, whaapei o nau si ustai o le ekalesia ia ke wiso. Ia whaapea foi whawhine ia la tau lavatani, i mea umalava. O tau tane, ia o tau alolofa ia o tau lava ava, whaapei o ke wisa fo ina alofa mai le ekalesia. Ma foa ina mai o ia ta ia e whai mo na sui. Ina ia whaapa ia ina ai. Ina ua whaamama ina i le whaata ele ina i le vai. A toa ma le upu. Ina ia tu ina atu o ia ta ia. O le ekalesia, ele aise ila, ele aise manuminumi, ele aise mea whaape na o iai. Whaamanuia mai le atua le faitauina o na fionga pa ia. Walaulia lo pa ia malo mamalu tantou tula i whaatasilunga. A le yo o teime o le osinga whengainga le ununga le nei. E hao au na tantou si se tatou vi inga e whaaftaia i le atua. O se whaamanu i lo tatou atua. Ona ua mawhai ona whaatau nuina ma le fia. Ia le aso whaamoe moe o le whanau nei. Tatou tula i whaatasilunga, o le ausur pese, ona whai leo se tatou whaaftai lo tatou tapa au sili o le langa. Ona tatou wanga ia tulola ia lea, mo le osinga whengainga, a ila ua nei, a e tatou tele i, o atu seisi vaenga o le tatou pokalame. Ausu tatou pese whai e tatou whaaftai le li. Si ato lima ile atua le ia. O le alofa o le atua le ua whaatau nuina ai whaamoe moe le nei. No
oele tua lo mātou tama. Tula winga ile tua, ai sa fa tai ile tua ne tai. Sei forte, saúde batula vai ile tua. Ta ile tua. Via oil on my toe to my silly silly. Via oil on my toe to Pumatotia. Fapalaina oil to oil being. Your panena oil to a malos. Ole to Samo, ole to Manuia. Ole to ole Manau Malava. Toto Tuli Tangatoma to oil Matota Watulo Paia Maloma Man. Via oil on my toe tua, via oil on my toe tua. Your famanuina oe Yesu, your famanuina oe Yesu. Lepa io Israel, lepa io Israel. Via oil tua, via oil tua. Hallelujah, Jesus. Sia elo leo ile tua, my fafta ya tu ile tua. Batula taulanga viinga yeli. Fataya le tua mo faya no fatau nuina. E por kalame por famo boy le fanau. Famo boy sa fawao fauko. Famo boy sa tau wiso pe tua mania. Famo boy sa tau mate le ete pe tua mania. Au le wo fali ale lo fatu no le tua. Wo fali ale angale le yo le tua. E au ya tatou o tatou fa pe fo yo tatou loto. Via oele tua sili esse, via oele tua paia, via oele tua mamana, via oele tua sili me uma. Wana le sei no la wa fio ele mo fai ono fatau nuina. Le sei no la wa fio ele mo fai le tua. Ona matou maua mai le tu la le aso. E tu fata sia ele fana ne. Awa le fai titi ele viinga yo matou motu. Ole faftai bal fade tanga ya te oe. Via oe Yesu e fava ba.
I o ele ali I e lo mātou atua. Ele ai lava seisi suafa. E le lalo langi le nei. I lalo ifo le lalo langi le nei. Wana o le suafa o Yesu Keriso. E ao na mātou sitia. E ao na mātou whane ne e. E ao na mātou whamanu I ai aisea. O na o le suafa ua fo ina e sili suafa uma. Fai mai tala le tus pa ia o le suafa e ifo I ai le langi. E ifo I ai le lalo langi. E ifo fo I ai lalo ifo le lalo langi. O tupu uma matamali o le lalo langi le nei. E ifo I le tangata lea. E ngoa I a Yesu Keriso. Awa o ia o le tupu. O ia o le faola. O ia fo I o le tangata na whaia mea uma. Mai le amatanga se I o le ngata. Leli I. O se whawhetai ma se whanetanga nā lau whanau e tui nātu I lau whi. A walo whataunu ina o le whamoe moe o le whanau. Leli I. Ia te oele bi inga ma le whamanu. Ma le whanetanga. Tu mauro mātou whatau waa ona o lau suafa Yesu. Wa mātou ole mo mātou wala awa toile. Amene. Amene. Ia avese se au patipate vi a Yesu. Ia. Ni liu yo o tafa mai whatalo wharitangata ni nā. Wha iei mā lo lava leo nsai. Ia ona e alala mai lo le ilalo whaftai. Tula I mai pēr, mauma. Montina tato whaalapatonga lala mai lalo whaftai. O le asa uni li whanau mo le osioninga o le lawhianga inga. Au le I osia le whenga inga le whanau nei. E ia te au le awa ma le whaaloalo te tua tuai le awa noa. O I te tono le whaalapu tonga nei. Pe iai se tangata. E mawhai o nei a whailo mai se awala. E le mawhai ai. Ona tu whaatasia I la ua nei e ala I le whapoiponga. La watu le awa noa le nei. I le mamalu ma le paia o le tātou maftanga. Ia au mai se patipate vi a Yesu. Ava se patipate vi a Yesu o le fesili nei. E ieilo na tāua. E tāua le fesili nei. Ma a mata tu le aso le nei. A fai. E le ai lava se tangata. O I to tonu o le fale nei. E ono wha alave lave ina le tu whatasingo I la ua nei e fai maurunga le. A mata tu le aso nei. Aua e te toe tautala I ai tulou. Aua foi e toi whaia I ai sautala. A mata tu le aso nei se ia o I le whaavavau. Se ia o I le ngata anga. Se ia o I le oti. E ta tala ina I le maftanga o le au sia I le atua. Whawhetai le atua lewa. Wa maua le avanoa. E tu whatasia I la ua. E ala I le saka la meta o le whapoiponga. Lau whaitawina ni si upu nei. A o lua tu ua le whale nei. O le avea o lua e whai o se ainga fau. O le a whai leisi e whawhailoa ia mana o ngau leisi. E avea foi o e whai masuru whainga. Ma ona la fitanga. E toa ia te oelo na loto I taimi whainga ta. Ia e alofa ma e anga le leia te ia. Ia e talia ina fo'i whai utuanga mai ante ia. O upu nei mo oe tina. A e tu ua fo'i whale nei. O le avea oe whai maa wā. Po o le toa lua o mau.
Ia e lona e usu sta ian te ia. Fa ma fana ian te ia. Ia te umau o ia I lo loto ma lo fatu. Fa peo na ia I le aso nei o le lua o singa whengainga. I le nei la taimi ma le nei a wanoa. O le a lua whafsangai. I luma o le atua soifua. O le a o sia I le lua whengainga I le aso le nei. O le osinga whengainga o lua. E le ngata ina lua o sia moli mawina o tantou a inga. Ma umea mamae ma ilanta uma. Ai sili ai. O na moli mawina I le sila whanga pa ia alo tantou atua o I le langi. O le avanoa le nei, o le atu ina atu. Le avanoa nei a mau. E whaieila na tau tinonga. O lana lea tau tinonga ia tina. O au mala ufaifa poiponga. O te le whaia se tau tinonga as tangata. E whaila vai mau lana tau tinonga. E sau mai to tono lona loto. O le mea wha maoni le nā. I le sila whanga le atua. Whapenga fo I monitina. Uma fo I vamua le avanoa e whaieila na tau tinonga I tau tino ai lumo mau. Au tātou whaafofonga. Ai maise sila whanga le atua. E le leile tau tino le tangata mai mei lona loto. E alofa wha maoni ai. Mafusia ai le lua whengainga. Ia. O ulimo montina. Ia mawhaila u tau tinonga I lumo le atua. Montina. O le aso le nei. Teli. O le a ave ai oe ma ua pa pai poi. O lo uola atoa, ma lo umalosi, o te tafsi a te oe ma te wha maoni. O oe o lau tautonga la o sia le asone, a o oe o lau whianga ngai osi lu mo le atua, te I tatala I le oti. Amen. Ia mai se patipati e mi hai Yesu. Ia, o le avanoa fo nei mo monitina, whaiei lana tau tinonga. Ia mau. O le asole nei, ua ave ai oe mau e whai ma o tana e whai poipu. E amata atu nei, o te tautua atu, o te alofa ma o whamaoni a te oe. I le lelei po le leanga, I le tamaa inga po le matiwa, I le mai po le malolo ina, o te tausi ma o whamaoni a te oe a so umata te whātasi ai. Se ia o le oti. Ia mai se patipati. Mai se patipati. Ia, o pe lesi limo lesi. Whaasanga pe iei mau I fōlinga o Montina. A wete. Whatanga le whaasanga I temi nei ai. Ua tātou whaalongolongo ma moli mawina la ua tau tinonga. Ma moli maua la whaia I luma o le atua. I le sauninga o le whaapoiponga. O le nei a vea ai o tau le whaalapotonga whatasi ai ma le angang pai o le atua. E whai ma moli mauola o le nei o singa whengainga. Lea o sia ma whaataunuina I luma o le atua. I le vāo mau I a whaapoa fo I monitina I le aso le nei. O le nei whengainga I le mawhai e se malosi o se mea le nei o langa o na talaina. Po o le mai, po o tūlanga o mea o le soifuanga, luluina I o lua loto I whao so songa le fili. Po o le mativa, le ai se malosi anga o nei mea, na te mawhai o na talaina le nei o singa whengainga. Lea ua uma ona o lua o sia I le aso le nei, I luma o le atua, se I vanga na ai le oti e nate te talaina. Ave se si pati e vi a Yesu.
Ia, I mai tātou mama, whaamole. Mai. Ia, teilo malama uma tātou le wingo mama. O le mama o le ata wa aia leo le alofa. E fusia ai se mafutanga po o se whengainga. Ua umono sia I luma o le atua. Au le isaoni la ua mo le wha moluina o la mama. O le ata tau te talo mo le wha pa ia ina o mama. Ina ia iai le alofa o le atua e fusia ai le nei whengainga. Ia aua nei vave mo tusia e pei o le ata o le mama I le aisona so tanga. I le aise me so ai. O le ata o le alofa le na o le urungali. A iei whaatasi ma le atua. Ia ona le vave mo tusia la ia lea. Mātou ta talo le atua whapa ia ina mama. Whapa ia le atua I lo suafa ta mā le alo ma le anganga pa ia. Ia iei le atua o manuia o le ata leo le alofa tu noa o la o fio. E sio ina ai le tua pe whamau whailonga ina ai tama. Le nei o singa whengainga ua whaia I o luma I le nei vaenga le aso. Le ali ie, tuina atu mo lona whapa ia ina, ia whaile o se whailonga I o la lima. E whailoa atu ai le tua o ila ua, o tangata ua uma ona whamau whailonga ina I lo wanganga. A wale tua le la ulunga li I mo le anga I luma. Whapa ia ono lo suafa. Amene. Amen. Tino. O te whaatu saina le nei mama. O lo walo whale mo e de uma. Ia whai fo ele nei mama. Mala me pai mumu. E susulu. Nei. Maso malapa. E o oire whawawau. Amen. Ia, mai se pati. Ia. Mau. O le mamale nei tui nā tui lo lima. E whai mamale mau lo olo whamoni a te oi. Le atoa le tamā, le alo le ngangpa ia. Ameni. Ia, mai se pati mo la ua nei. O nisi nei o upu mai le afionga le tua. Ina ia whapena na whamausali ina I le lua o singa whengainga. E whamanuia Yehova ia te oi le ai. E manuia oi le whanua. E manuia oi lau whanau. Ma le fua o lau ele ele. E manuia lau ato. Atoa ma lau me paluai whalawa. E manuia oi pea e sau. E manuia foi oi pea e aruatu. E pule Yehova ia manuia oi o falisaito. Ma mea umalava e tango ia I o lima. Na te wha manuia foi ia te oi. I le nuu ua foi na mai a Yehova. Lo atua ia te oi. Ia wha manuia le atua. I le lua a inga fo. Mai se pati e via a Yesu. Ia, tango lo Yesu elveli o lo tō lua. Whaisinga usongi ho ilea. Ia, mai se pati e via a ile atua. Ia, o le wha mauwhailonga ina o le whengainga le nei. O le atantua ngai mo le wha mantunga. O le toto ma le tino le li. E whapenao na wha mauwhailonga inai. Le osi ngā whengainga e pei ona iei le nei aso.
O le ata manino leo le toto le li o Yesu. Sa pe ye le tātou wang sala ma le tātou whaleto. A o le toto fo i lea. O le awha mau whailonga ina i le whenga inga lea wo sia i le whanau. E le mawhai e se malo si anga o le lalolangi nei o na motu sia le whenga inga mau mamonitina e peo le tātou whalongolongo iai. Nei aso te wala awatu i mātua fo i o mau whapea fo i mātua o montina ina ia tātou tūla i whatasilunga mai i mo le talia ina o le whamanatunga au a le whamau whailonga ina o le whengainga wo sia e le whanau. Le ali ielo mātou watua le osinga whengainga le ua uma a o le toto le ma le tino o Yesu e whamau salia tili nai le whengainga wa umano sia e le whanau. Le ali ielo mātou watua o te vala awatu se i whapaia. Le toto ma le tino le tamai mamoe. Whaile le tua ma pui pui e whaile ma la veai. Ia te ila ua le tua i aso le la savalinga. A mata tu le aso le nei se ia o lava le tua i le oti. Whapaia ono lo swafa. Amene, amene. Swafo le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le ngang paia. Tātou talia fatasi, le tino ma le toto Yesu. Talia. Te mine yo le a ta mai stanto pese ala nga me le nga le imole sai ni ngola ole la pepa fai poipo ya va pe fo ia o seli This is my
Ya, te meise si pati e vi hai Yesu. Lewa umona sai nia pepa whanau. Ya. Ai tau tele i o sina upu so soane mo le ainga lea. Ai meise fo i se tatalo mo le whaamonianga i lungo le ainga lea. Ya, o le avaya nei teime mo le atuai. Ia la o mea lofa whatau wa ale mo o lua. O le tuspa ia lea. E ta ia laina lo o lua ainga. E whai mata iala. A e mai alu ia ina. A mativa o lo o ina li tali. A fia tamau ainga o lo o ina li tali. O mea umala vor soifuanga nei. O lo i tutonu o tuspa ia. Le tali e tali ai o lo mana onga. Mole lo mana. Ia whamanuia le tua le lo ainga. Tai tono le ale umi se whamalos. Po se apopoai vo i whanau. Ole o upu masani e pe ona tātou whalongolongo i le whaitawina o le fionga le atua. Ole o tina e tatau ona ustai ia mau. A ore ngā luenga mau e whai o le alofa i atina. E ngai oime i e lua i totono le lua ainga. Pe a whai e iai le tua i totono le lua ainga. So se ainga e whawai i le tua. O se ainga manuia. O se ainga fia. O le ata whatusa na pe on tātou whalongolongo i e whaitawina o le fionga le tua. Sa tātou whalongolongo na whaitawina e lana au auna, mai le fionga le atua, mai o tau wafine, ia o tau usi tai, ia o tau lava tane. O le upu palangi la iei o le submit, lono winga o lo talanoa i le tuina atu, o lo tangata, monitina, e mo mia le tuina atu o lo tangata, e te whapenao na e whalongo ai, ma e usi tai ai i a mau. A o le ngā luenga mau e whai e pēo tātou whalongo i le neita mai, o le tane o le ulu o le ainga, e pei fwoi o ke riso le ulu o le kalesia, o ia fwoi o le whaola o le tino. O lono winga, o lau matawhai oi mau i to tono le lua ainga, e a vea o e whai ma whaola i a tina. E whai oe malawea i louto o lua. E whai oe matangata i te tū. E taimi e whapena ona mō mia e tina so soani. E le aise tangata e pito sili ona la tangata i a tina e oma oe. A mata tu le aso nei o le avea i oe whai maulu o le lua ainga. E whai mataitai o le lua ainga. O le tatalo o le au whai ngā luenga ai maise a inga ngā lua o tātou poto mai tātou uma e manao ia manuia le ainga ia ola fia le lua ainga ia awana i tupun mea leo le whai poiponeia e te alvai aso lea au le alofa e fusia ai mea uma au mai le alofa o le atua e fusia i le lua ainga ta ia laina i le lua ainga o na mauala ia lea o manuia ma le leima i le atua pe a whai e iai le alofa i tono lua ai. Pēno whai atu. E le umi se taimi o te so swane ia te o lua. Nau se upu e watu e tō matawina ai pe a matai le lua ainga. Mo le nei savalinga o tātou iai. O se amatanga fau, o se amatanga le lei, o le whapa ia ina i lumo le atua. O se mele pito sili o no whiwhi ai. O tātou ainga e maisei tātou o tātou potu. Ia whaamanuia le atua ia te o lua
Whamanuia le tua le lua ainga. Ia mai a foai le tua ni o loa taua ia te o loa. Foai le tua na whamurianga e ala I whanau. Ia iai leanga le leo le tua ono Yesu. Amene, amene. Ia angai mai luma I. Wala watu lau whainga luenga. Tātou tu la ilunga. La whai tātou te talo mo le whapa ia ino le urungali. Ma le whamurianga I le urungali. Ion tātou sauni lo le tua. Tātou tu la I whatasilunga. Mole lava tātou whalaputonga. Ia, wala watu I sunga I whaifi au. A whapea lava o se whaifi au. Olo e tono nei mota e le maua lo. Lau sunga ia whamole sumai. Whae o tātou lima. Tātou te talo mo se whamonianga o le urungali. Ia, sumai. Ia, whaalo mai o tātou au. Pepea foi tātou le kala I tangata umalo I tono nei whale. O lo ia te oe le whamonianga o le urungali. Ilea, awai te mai si I mailo lima e te whamanuia ai. O le mafuanga na rane ai sau. Na e sau te whamanuia e le urungali Ilea. A whai e te toe alu e te le whamanuia e le urungali. Ia, lono winga wa lusi lau pensingi na e sau wai. A e tātou whaalo lo mailo lima I manei. A le lau talo e whapai e le urungali. Tōtuli lan. Amen. Ia, so mai tātou whamole lau whinga luenga. Pai mailo wa au. Whae mai o au lunga whana. Yo vai le tua lo mātou ta māpa ia. Au pai le tua lima au nei lunga o le whanau nei. Leli ie. O loo ia te oe le manuia o ila ua. O loo ia te oe le lumanai o le la ainga. O loo ia te oe fo i le wha moe moe ola le tua o le ainga. Leli ie wa umano sia le whengainga. Wa umano tu whatasia ila ua e ala i le wha poiponga. Leli io mātou te talo I suafa o le tua le tamā. Le tua le alo ma le tua le nganga pa ia. Se I fusia ai le tua le nei whengainga. Whamanuia ia te ila ua whapa ia ina le tua le la ulunga li. Mātou te talo le tua a mata atu nei. Se I vanga nā le tua le oti e whatete e se ina ila ua. Leli ielo mātou te mā, mātou te vala watu ia o whamanianga. Whamanuia ia mau, whamanuia ia monitina. Tu sai le tua ma le la aso fia le nei aso. Wala auta mawanga luenga le alio le lalanga. Lo tau mo fai le tua e le peti le mafutanga. Wa mātou te talo I le malo si anga o le totolea. Lea sa o si fea ngai le ulunga le aso le nei. Leli e sauina I la ua I lo toto pa ia. Whaamamalua wa au I lunga ia te ila ua. Ma whaamanuia ia te ila ua lo mātou ta mā. Leli ia o mātou te talo. Fo hai ni whanau ia te ila ua. Fo hai se lumanai o la loto. Whatatala ina le tua le lava aima lo la tilo. Tilo I le lumanai. A ua le tua le whaafoina o le la ainga. Fisosoani ina la wa fio. Ona lo suafa Yesu. Wa mātou ole mo mātou vala awa tuai nei. Amene ma amene. Ia. Talwai o noa o le whaife au. O umano whatu la whanoina I tono New Zealand. O te whatanga ina I ona whai me o whapoiponga. O te whiawhia e whailo atu
I le nei aso. I le tātou au fia I le ngata fo I lea. I lumor sila whanga le atua. Ua tuu whatasia nei I la ua I le atua. O mau ma monitina. Whamafo I. O I la ua o le ulunga le. Wha ia ina ala I sila whanga le atua. Te abe sa spat te via Yesu. E le la mana pat. Hallelujah. Ia whamanuia le atua I la inga fo. Ia la toanga ia tu tātou solo I la. Ia ma whamanuia ia te lau. Ia, vivo spatpati mo no I tātou. Nau. Pati mo lo mali fo na wat. Hallelujah. Tai le tua ne yaso. Ta tonu manatu le wo tu tai tanga e pe o sala inga sa su mofongo. O le vi inga mal fa tai e moli le tua. Tu la ia ile ava mal mi ngao e sta wai. Tau tala fo ia fa alo alo pa i o mat. E vai ai lo leo e moli atu le nganga fa tai la usunga fa fa ponga. E tu sai mal vi inga si tia ai meise o le fa pa i ina fa nau. Fa malo I upu ti mai upu fo e toma tau wai le ainga fo fa ton fo la wai lo la ainga mo le lumana fa tai la usunga mo le ngaluenga ma e tai fo le fsenga o fa fe ngainga lango le ngaluenga ficha ma le ngaluenga sa ficha I ne Yesu o tu la I le ava ma le fa lo alo tau wai e vala au atu ai la usunga le fai ponga ai mai se o le fsenga o fa fe ngainga ma le au fia o sa mo poto le ne Yesu tātou te whatasia I le hola le au pa ia ngata o aso ngata ai I pemiua tātou fia ai ia ma wha awawa ia nisi vaenga o le polo kalame o le ne Yesu ma lo whaaro lava so afo Yesu amen. Ia, ma lo lava whaaftai ia o te iloa naua whaafonga I tātou por kalame fo I le ainga, whaaftai fo I le tātou sauninga nei aso, whaamanuia le tua le anga ia tulungo le ala, ia tātou whailoa I o ono Yesu. Amen. Whaaftai.
Hold me close.